Hefaldi, þá var hinn árlega spá forðamanna litið dagsins ljós, 8. sæti Selfoss. Hvað já, hvað veit þú segir það? Fínt. Bara spá. 8. sæti. Ég veit það ekki, sjáum til. Ætlar að, eru það ásættanlegur árangur þegar þínu mati? Mínu mati, nei. Þetta lið sem getur farið lengra? Já, ég myndi ekki þjálfa það, ég treði því ekki. Ykkar markmið, eru þau langt frá þessu, þessar við spá? Það kemur bara ljós. Þú valdi ekki að gefa þau upp? Nei. Hvernig svona, já, bara staðan á liðinu og undirbúningunni búin að vera? Þeir eru alltaf búin að vera með, já, í Ragnarsmótinu og fleiri mótum, allt gengið óskum. Já, já, ég myndi segja það, það gengið bara býstna vel. Náttúrulega fæsta breytingar búin að vera í hjá okkur og búin að missa eitt leikmann og fá einn og það meðan allir aðrir að bæta við sig heilum hauga leikmannum. Þannig að við sjáum bara hvað það fyrir. Aðal vandamáli kannski í fyrra meiðsl leikmanna hver? Föru enn. Og eru enn? Þetta voru langtíma meiðsl í ámörgum. Þannig að þú ert langt frá því að geta stilt upp þínu sterkasta byrjunarliði þegar deildin byrjar? Ég get stilt upp mínu sterkasta byrjunarliði á þeim leikmönnum sem eru heilir, jú. Já, er margir leikmenn sem að bíða? Fimm. Hvernig áttu vona þeim? Misjöfnum tíma. Já, alveg fram á áramótum með það? Sem eftir áramót. Þessi spá, einhvern veginn finnst manni umræðan á Selfossi búin að vera þannig að þetta svona lið sem að eru náttúrulega mikið uppalega heimamönnum, mikil akademi í gangi og alltaf talað það að liðið eigi að vera eftir ákveðin tíma í fremstu röð. Já. Er svo tíma ekki komin að? Við erum að fara að hefja fjórða árið í 5 ára plani. Mm-hmm. Þannig að það segir sér sjálft að næsta ári erum við að fara að ætlum við að reyna að gera tilkætti þess að vera toppið, já. Eru þú sáttir með að lenda í 8. sæti? Ég? Já. Ég persónulega, nei. Og væntanlega ekki stelpunar heldur þið ekki sé við það? Vonandi ekki. Nei. Takk fyrir þetta. Takk.